Shalom, horas madhita saluhut. Damang dainang haanggina pinaribot na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Hami parhalado ni huriatta manomu-nomu dohot menyambut haroromuna di acara parmingguota di Bogasan Sadarion. Lau mangarade roha doho pikirata tapake masa ngobas tikina hohom martangiang mahita di rohat tabi. Amin. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing merlas ni roha dohita makalason perninggotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari perninggotan dohita tu pakirimon paboa dang portibion ujung ni perdalanan ni akana porsea di ibana. Alai surgo hasonanganido. Alani takasdo hati dakonota hana naik ni Tuhan Yesus pahoton rohatta dui asa toktong margogo di Bogasan pakirimon paboa naso ditadi ko Yesus akaruasna mangadopi hamaolon jala diarahon hita asa bisi tidang ini Kristus tu sadok portibion alani di Bagasan uduk doh cerep ni roha tapahibul marohat tamar parsaoran tutu hatta ulu balang nagogoi maredde mahita. Hite goarni de bata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon amen songonodo didok Tuhani baenoku do sogot namonangi rap dohotau hudul dihabang sakku songonau namonangi hudul rap dohot damang dihabang sanai. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sai pargogoi mahami maka porseai anakmu na sasadai. Si panguluhami na manaik tu surgo. Asa huparohahon hami banua gijang marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma huria. Maredehita sia buku edeta nomor 22 taedehon ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus sadarion imana tersurat di buku Kolose bidutulu ayat sada rodi 2 songonon ma didok disi asa molonaung rap hamu dipahehe dohot Kristus jalahi hamu ma akana digijang ai disido Kristus hudul disiamun di debata akana digijangi ma parrohaon hamu unang ma akka na ditanoon ido sahatna atong rak pangido gogo mahita tutu hatta ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Marede mahita sia buku edeta 424 taedehon ayat 2 dohot ayat 4. Topoti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhut na. Nung ngamanaik hotu banua gijang mangodihon hami asatu ho pamusatan ni pakirimon nami di halomohon rohamdo asa gabesiti dangim hami tu sadok portibion marhite-hite panggul miton ningolu nami hape sipata do hata do hot pabainan nami dang hobar tu hatam balik sa diri nami do hot haboyon nami hupatu jolo hami hagogoonmu dang hupati bulhami asi maroham dihami ale Tuhan urupi mahami
Asahu tidak ko kami ho marhite hata dohot pabainan nami. Sai sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Unang homabiar ayaw do siluluhon ho. Nung nga pola hujau goarmu au na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahuria. Marede mahita siya buku edeta nomor 666 tay dehon ayat 4. Jesus Kristus partobuse asa tutorop nanaulo manjako nasitongi ay namin sardo hati urong nunga sa sunaholomi uwaso ni Kristus hototo sa leleng-leleng nai. Hatani debata epistel di pesta perningotan ari hananaik ni Tuhatta Yesus sadarion imana tersurat di buku ni parpesalm bidu ono pulualu mamukasian ayat waluro di 10 sia tajahama marsikat sorin ale debata uju diuluhon ho bangsom uju mangalak kaho di bagasan halongonani humutal do tangon manete ut akalangit maradopon debata nang dolos sinai adu maradopon debata ni Israel udan lomoniro hado di pangusehon ho ali debata jala di pargogoi hodo parjabaranmu naheali jadi maringan manisi akana pinangolo di parmudu hodo maknagoni ali debata marhite-hite denggan di basa martik ting matuhani jadi torop situ tu maaka boru-boru siboan barita nauli hapugan makara jadi akka perduaan karangan maporus jadi burus ingani jadi marbagi hot taban-taban molo mangulon hamu di holak-kolang ni akka perduaan marsinodang dohamu songon habong ni darapati na nilapis dohot perak jala marsere na gorsing do hole nasida ujuri pasera pargukun asuhatu dosan akara jadi si mamotar na di atas dolok salmo
dolok ni debata do dolok basan gok akapus sudo dolok basani. Buasa sabi luha kalau tibo dopak dosia tapi mirip ke bata baik dengan sayangnya jauh saya. Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Marede hita sia buku edeta nomor 636. Tidakon maha porseaut tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jauh ido ama pargogo na suatu dosan natum palangi tohotano au porsea Yesus Kristus anak ni debata jauh bana sasadai imana tinubuhon di si Maria na gabi-gabian siato di perbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua turudung di tanong na mulak mangulu di air patulukon nama naik tu surgu hudut siam dari bata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogetu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di porbadia jala adong sada huria nabadia huria to panhala Kristen akan nabadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogu daging halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah amin hudul ma huria sunggul-sunggul di tonga-tonga ni huriatta na parjolo di patupa huriatta do sadarion pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus dohot topik gabe sitidang ini Kristus tu sadok portibion na paduahon hobar tu hasil rapop ni sermon parhalado nah di hari Selasa tanggal 24 Mei 2022 dohot ala ni situasi COVID di DKI Jakarta nunga masuk tu PPKM level sada sialani i mamuka di hari Minggu nanaing ro tanggal 20 Mei 2022 dibuka huriat tama maret dekor secara langsung di gereja. Taringot tu penjadwalan kor diatur seksi musik Dewan Marturiama songonima sunggul-sunggul di huriatta. Tabigema kor virtual sian punguan ina ni huriatta.
sia buku Edeta nomor 510 sia mamuka sian ayat sada laos tapapunguma peleata sada A dohot sada B. Johnny Kristus terus ditanu bataki, isena
dameni debata nasumurung sian salut naroha imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Horas. Bagus. Ya. Bisa menjawab anak-anak, senang Inang ya. Horas lagi bilang. Ya. Terima kasih. Hurian itu hata dihamuna amanami nanami demingguta sadarion ini nomor guar pesta perningotan ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Tung macelas dorohata rotu gereja jala hamuna amanami inanami namandohoti ibadah sadarion di bagas muna manang di rumah sakit manang di dia PH muna mariti live streaming saya dilihat Tuhanima tuhita pasu-pasuna jala dilehon hagugoon lau mangula lo moni rohani debata atong taparade marohata amang inang sude hita naro tu gereja jala namandohoti ibadah on tapahibul marohata tumangihon hatan debata di pesta perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus di Kamis 26 Mei 2022 ima natar surat sian buku ulaun ni apostel sada ayat onom sahat rodi tu ayat 10 sada ulaun ni apostel sada ayat onom saat rodi tu ayat 10 sada hujahama salut turpukon tapayutiut ma di bagasan rohatta laus disukun aka napungu ima ibana aka ni nama pajong jongkon muma saunari ale Tuhan harajauni di Israel alai ni nama madok nasida dang rodi hamui uboto taunna manang upasna na binuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalon munado hagogoni to di perbadia na songgop tu hamu gabe siti dangik kumahamu di Jerusalem dot di sadok Judea dot di Samaria sat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarcap ma ibana di panot noti nasida dungi di holipi obunima ibana sian joloni mata nasida dina tinulut ton nasida dope ibana nalawi tugijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos marlinang-linang akan nama dok oh hamu halak Galilea ahama sai jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Yesus si na tarhicat sian labung muna tuban wagijangi na rodo ibana sogot songon na nidamuna ibana lau dopak banua gijangi ima sahatna hurian itu hatta di hamuna amanami nanami macai takas do di bagasan sadarion ima hita rap mamestahon ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus nunga tapayutiut sian ayat demi ayat nakaning bahwa Alkitab menggambarkan Yesus naik ke sorga. Semakin lama semakin tinggi, kemudian awan pun menutupinya. Gambaran ini sering membawa orang pada kesimpulan bahwa surga itu ada di atas bumi, di balik awan. Kamu nakadongan. Karena surga adalah tempat kediaman Allah. Kita pun menganggap Allah ada di atas kita.
alai adong suku-sukun. Pertanyaan, apakah keberadaan Kristus itu hanya di atas saja? Holan na digijangido tuhatta ala naik ibana tu banua gijang. Bukankah Allah di mana-mana? Allah ni surgo sasitongna dang dipahami hanya sebatas tempat tertentu. Alai songon situasi di dia debata maringanan di bagasana. Hamun akadongan bagasan peristiwa hana naik ni tuhatta Yesus Kristus surgo. Sasitong na dang tabahas bagaimana cara dia naik. Dada na paling rumikoti alai behado makna dibalik hana naik ni tuhatta Yesus Kristus. Nadau marlapatan berguna di ngolutta songon hita halak na porsean. Di bagasan panindang nyata pengakuan iman kita, kita mengatakan kita percaya dan mengaku bahwa Tuhan Yesus Kristus telah naik ke sorga. Adong dua lapatan buasa naik ibana tu surgo na parjolo. Karena ia pergi dengan satu tujuan, ro ibana tu portibion nunga saibe ulauna. Napa duahon Yesus naik tu surgo. Lau sian adopani akasisiana. Allah Yesus menganggap bahwa memang sudah waktunya sekarang para murid mempersiapkan diri untuk bersaksi. Ido takas di ayat welwi dalam kitab Ulonia Apostel manang kisah para rasul didok alai jalon munado hagogoni to di porbadia na songgop tu hamu gabe si tindangikku mahamu di Yerusalem dot di sadok Judea dot di Samaria saat rodi ujung ni tanoon. Penekanan di son menjadi saksinya Allah di jalo do to di porbadia di sima hita tersunggul di bagasan ngolutta, apakah saya sudah patut menjadi saksi Kristus? Apakah saya sudah menerima Roh Kudus dalam kehidupan saya? Kudang do madok au Kristen ya. Do lapatanna Kristen nunga di jalo ibana to di porbadia jala to di porbadia do namangula di bagasan ngoluna dang dirina be namangula di bagasan dirina. Barang siapa yang sudah dipenuhi Roh Tuhan, dia sungguh sangat berbeda dengan orang yang tidak dipenuhi dengan Roh Tuhan. Semua ada waktunya. Akasisiani dibina, digembleng, jala didongani, Aryan dot borngin, tuhatta mandongani nasida. Alai adong do tikina nasida, ikon
independen, berdiri sendiri. Ibarat nih natoras paborhaton ya nakonna tuluat nadau macai lungud doroha marsirang. Apalagi Tuhata Yesus Kristus boy do tahilala molo mangolu hita di hatiai songon sisiani Tuhani. Bagaimana kita merasakan bahwa Tuhan telah tidak ada lagi dilihatnya. Wama hamion rasa ragu, bimbang, jala di bagasan biar nasida bohado hamion tentu mengalami dalam keadaan yang sangat-sangat berat. Dan rade nasida ditadikon Yesus. Dan dia tusi nasida dibalik na ditinggalon Yesus nasidai. Ala nunga somal nasida selama 40 hari. Sejak hana naik mi Tuhata Yesus Kristus serap do nasida do Tuhatai 40 hari. Dianggap adalah selamanya Tuhan bersama mereka dengan bentuk fisik. Tapi saat yang sangat menyedihkan, mereka harus berpisah. Keputusan Yesus untuk pergi meninggalkan para muridnya seolah-olah berlawanan dengan apa yang telah dikatakannya kepada para muridnya sebelumnya, bahwa ia akan selalu menyertai para muridnya bahkan sampai akhir zaman. Namun akadongan, apakah itu berlawanan? Tidak berlawanan, karena Yesus sendiri memang sudah mempersiapkan segala sesuatunya. Dung manaik ibana, dung maninggalhon kasisianna. Dang berarti ditinggalhon secara partodion. Penyertaan pandonganion ni debatang. Tuhalak na porsea dadabe marhiti secara fisik, alai secara partodiota na taha porsea dio ibana Tuhatta rajatta si paluahita to di porbadia ma ima na berperan laho mandongani aka sisianna alani dang merdalan sediri nasida didongani to diporbadia do nasida meneruskan misi ni debata tetap do merdalan misi ni debata misi Dei, misi Allah. Dan itu terjadi juga dari zaman ke zaman, dari waktu ke waktu, dalam situasi apapun firman Tuhan terus berkumandang di tengah-tengah dunia ini. Pada masa ini juga kita menumbuhkan pengharapan ima haroroni Kristus na padua halihoni alanima ngolutta kehidupan kita haruslah dijiwai, diwarnai dan diarahkan sesuai dengan pengharapan itu. Pengharapan yang pasti adalah pengharapan orang Kristen.
Danga dong disi hita ragu be. Hamuna amanami nanami. Bahwa pengharapan hal Kristen nah pasti terjadi ima roh tu hatta tu portibion dalam situasi kondisi yang berbeda. Lani mardal kita hamuna amanami nanami ima dari satu titik sampai ke titik akhir manomu-nomu di haroroni Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus nah padua halihoni. Aduh situasi na terjadi di ujung nih portibion di harornai ima ibana mabuan hatigoran hasitongan dot hadameon alani molo taboto do songoni di harorona berarti pada saat ini juga sebagai orang percaya melakukan keadilan, kebenaran dan segala sesuatu yang mendatangkan perdamaian. Yang artinya kita tidak hanya menunggu saja kedatangan Kristus yang kedua kali itu, tetapi kita sudah tahu apa tugas kita sebagai orang percaya. Keadilan, kebenaran, kedamaian. Inilah misi Allah yang kita harus lakukan. Di paingot tita, diajal ni hasyanganon. Dada, holan, peluang menyelamatkan orang yang percaya, tetapi justru juga kehancuran khususnya bagi orang yang menentang Kristus. Isima ikut tasadari do. Marlapata do hapeau gabe Kristen. Namang ito ni bana. Nang pehacit hutaon di portibion. Alay marujung do di hamonangan saliling nililing na. Amin. Jadi tidak ada kata sia-sia mengikut dia. Mulutaida ma zaman nuaingon. Akka hamokuson. Kekuasaan yang rakus, ketidakadilan terjadi di mana-mana. Keangkara murkaan dan penindasan yang terjadi dengan begitu hebatnya dan tak terhindarkan sepertinya. Alai suatu saat akan mempertanggungjawabkan apa yang telah dilakukan, kejahatan demi kejahatan. Jala jabarna berhadapan ma dot debata, dia pasti akan mengalami kehidupan yang sangat-sangat sulit, dihancurkan. God make it destroy to people like that. Jadi bisa saja sekarang masih senang-senang melakukan dosa. Tapi suatu saat Tuhan akan menuntut pertanggungjawaban kepada orang yang melakukan semena-mena. Alani adona record dihitang hamuna amanami nanami. Yang paling penting adalah behado hita sudina ama ina. Ya, ruas nih HKBP secara khusus majalo undangan nasian debata radi mahita gabe sitidangi di Kristus manukun mahami tu hamuna rade do hamuna rade do hamu amang inang rade. Amin.
Harus siap kita. Harus dengan semangat, harus dengan sukacita kita melakukan pekerjaan yang Tuhan berikan kepada kita sebagai bapak, ibu, anak. Rulta posisita ima songon anak ni debata. Nama jalo ulau ni dada hola tu pedita ulau ni di pasaat. Dada hola tu guru huria Bible pro diakones evangelis situa. Parsido doamu amang inang. Lao mangulahon lomo ni rohani Tuhani gabe siti dangi Kristus. Salah satu tugas ni pajoni halak Kristen ima bermarturia. Maka tidakon hata ni debata. Bersaksi tentang kasih Kristus melalui perbuatan kasih yang konkret. Dang pola be diajari hamu ate amang inang ngama lobe songo dia ante. Alina paingot do tu hamuna. Unak kolan di mind brain. Huboto do alidang dulahon. Andar Ismail mengatakan, saya kutip dalam satu judul bukunya, Selamat Berkerabat. Jidok songonon. Kelirulah kalau pekabaran Injil dipahami sebagai pengkristenan. Pekabaran Injil dilakukan dengan menghargai, memedulikan, dan mengindahkan, bukan dengan membujuk, memaksa, atau menakut-nakuti dengan cerita neraka. Marite amang inang unang mabiar hita gabe sitidangi Kristus. Mungkin tidak secara langsung songon pedita situa merjamita. Alai behado karakter ta pangalahota pambahenata tudongatei. Apalagi tu naso Kristen dope. Gari tu Kristen sama Kristen rekod doi diulahon. Bukan hanya alamat ini kepada kita mengabarkan Injil untuk orang yang belum mengenal Kristus. Sending ni HKBP, ima sending internal dot eksternal. Sesama kita makana rikoton parmingguon. Rikot di hita manangin hatani Tuhani. Ganup hari, ganup tiki. Sangat penting kita hidup di dalam firman Tuhan. Bagaimana PI itu dilakukan dengan menghargai sesama kita, peduli terhadap sesama kita, tidak memaksakan mereka, tidak menakut-nakuti mereka dengan cerita neraka. Hamun kadongan PI pekabaran Injil tidak patut terpisah dari perbuatan nyata. Lapatanna pekabaran Injil na topcer na mutahir ima di Dokter Padita Dr. Justin Sioping. Jamitami ima parangi. Parangemi ima jamita. Kelakuanmu, karaktermu itu khotbah. Jadi hati-hati kita amang inang berkarakter yang tidak berkenan di hadapan Tuhan, karena itu bukan khotbah. Hamuna natoras meradopun yanak komuna. Unang pagudakku hata.
alai pagodang ma pambahenan tu nasida. Siapa yang nggak bisa bilang anakku beginilah, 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 tapi melakukannya kita sendiri pun sebagai orang tua mungkin tidak mampu. Jadi kita pun perlu bertobat sebagai orang tua. Sekalipun kita tidak sempurna, tetapi sangat baik kita merendahkan hati. Hamuna kadongan langkah yang pertama dalam PI adalah, dalam pekabaran Injil adalah maklalaun kepekaan terhadap akadongata na di bagasan si taunon, penindasan, pemerasan, diskriminasi, eksploitasi. Adong rasa pekata. Kalau kepekaan kita ini sudah tidak ada lagi, mati rasa, apakah benar itu disebut sebagai orang Kristen? Ikon pekado hita di humaliang tai. Ikon pekado hita di dia hita maringanan. Ikon pekado hita di tonga-tonga di keluarga ta, keluarga inti dot keluarga di luar inti i. Memang sepertinya banyak sekali tugas kita. Amang inang dak pola ipikiri godangna ulau ni alai ulau ma, ya. Mau saya dipikir-pikiri, ya, berpikir terus. Ternyata dia nggak berpikir sebenarnya, hanya pikir-pikir saja begitu, ya kan? Ya. Sudah itu kita marpikir, alai tiap tahu do pikir atai kan itu. Ido ikon jamot hita, ikon pekado hita, ikon sensitif do hita. Jaga perasaan orang lain. Unang asbun, unang asal bunyi makatai. Sedikit bicara tapi banyak berguna bagi orang lain. Itu sangat penting. Perubahan harus terjadi bagi orang yang memaknai dengan hari kenaikan Tuhan kita Yesus Kristus. Yang kedua, PI adalah tindakan nyata, bukan hanya peka, tapi action. Do it, lakukan. Manang doing by learning. Godang do hita marsikola tibo-tibo. Output nih halak na marsikola adalah memiliki kecerdasan yang hebat. Bukan seperti 1 + 1 2. Tapi memiliki karakter yang hebat. Tapi ada orang yang tidak memiliki kesempatan sekolah tinggi-tinggi. Alai ngoluna gabesi tiruan. Learning by doing. Dia belajar dari persoalan yang membentuk hidupnya menjadi berguna. Hukutip muse ungkapan nadi pakai Eka Dharma Putra. Ungkapan bekerja memberi buah. Dalam satu tulisan yang terakhir, dalam penderitaan sakitnya 4 bulan sebelum meninggal dunia, ia menulis, bila Anda berdoa untuk saya, jangan terutama memohon agar Tuhan memberi kesembuhan atau mendatangkan mujizat dahsyat dari langit. Bila Tuhan masih menghendaki saya di dunia ini, entah lama entah sebentar, doakanlah saya agar itu dapat saya manfaatkan untuk bekerja memberi buah. Sebagaimana tiap helai daun pada waktunya akan gugur, itu bukan berarti bahwa kehidupan daun itu sia-sia. Sama sekali tidak sia-sia, sebab ia melakoni posisinya sebagai daun. Tak akan ada buah
jika tak ada daun, kita terus melakoni posisi kita masing-masing. Hamuna amanami inanami. Ketika saya membaca ini sangat tersentuh. Bahwa yang pertama di sana, di dalam menghadapi penderitaan atau sakit penyakit, sering kita mengatakan, Tuhan berikan aku kesembuhan. Itu yang normatif doa kita. Tetapi belajar dari sini saya melihat bahwa bila Tuhan masih memberikan kesempatan bagiku hidup, biarlah hidup itu berguna, memberi buah kepada sesamaku. Sebagaimana daun tidak akan ada buah kalau tidak ada daun. Sebagaimana amang-inang dalam posisi masing-masing, kehidupan yang beraneka ragam, yang banyak mengalami kesusahan, mungkin sekarang ini sedang menangis, sedang menderita luar biasa. Di tongah-tongani hapariron, ngot-ngot ngeluon, sampai napas pun satu persatu. Alai unang lupa martangiang, pasahaton diri tutuhani. Tuhan, bilalah Engkau memberikan lagi kesempatan bagiku hidup, entah berapa lama lagi Tuhan. Ajarlah aku berbuah. Wow. Semoga boy hita ati amang inang. Jangan sia-siakan waktu itu berlalu begitu saja. Ngatorang be hatani debata. Firman Tuhan yang disampaikan pada saat ini. Intina. Songon topik minggu ta. Gabe sitidang ini Kristus tusadok portibion. Menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi naparjolo. Talapati ma ngelut tahun. Boha asamar lapatan au di keluargaku. Boha asamar lapatan au tu gelekku. Boha asamar lapatan au tu naturasu. Boha asamar lapatan au tu akadongakku. Boha asamar lapatan au tu akka humaliakku. Asa ditada nasida Kristus do si paluai. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan debata. Ajari hami lau mangulahon lo moniroham. Dipangidoho tuhami Tuhan asa radi hami gabe sitidangimu di portibion. Tuhan tu dimima namian di ngolunami. Iduna tahu paubahon ngolunami Tuhan. Siana buruk gabe natu nadenggan. Dari perningotan hana naikmu ale Tuhan. Hupes tau kami di minggu sadarion. Di pasato Tuhan tu sesiamu lo menguruti ulaon parjami tahun ulaon paraton hatami saat matu hami ali Tuhan hamido sesiamu urasi hami senak kadosa nami pauba makap pangalaho nasoturei asa unang tading hami Tuhan di portibion
Asa unang uhum nasya koi Tuhan. Satu kami alai. Marlas ni roha ho ali Tuhan mida kami. Allah itu kami Tuhan ho. Saat rodi ajal ni hasyanganon. Atong tatap sudi ka ruas ni huriamon ali Tuhan. Di bagasan regam ni nadia dopi. Adong namar las ni roha. Adong namar arsak ni roha. Tuhan molo marlas ni roha pe karuas ni huriam. Paingot manasida asa di bagasako nasida. Memuji pasangapon guarmo. Molo di bagasan arsak ni roha nasida li Tuhan. Apuli pargoguamo parbisui jala pamonang ibana manaluhon akka hasusaani. Meret na ibana siani ala hodo Tuhan pardenggan basa para si roha. Tuhan pamalum ma rohan nami be. Na mungkin gudang sahit di pamatang nami. Manang secara mental kami Tuhan. Hodo na toktong. Na mangalehon hama malum sian saluhut na huway kami. Asaboy hupake kami Tuhan. Tiki nami on. Bican dilekodo pedi kami Tuhan. Hosa hanguluan. Ajari kami Tuhan. Lau marguna marlapatan di ngulu nami. Songon dauni na marlapatan asa marperbui songonima kami Tuhan boy di pararho kami mangulahon lo meniroham mulia hati Tuhan di pasato Tuhan tanggung jawab Tuhami lau paraton hatami top pamahami Tuhan gabi perberita na boy patubigihon hatam marhiti pangalahon nami pambahenan nami atong pasu-pasu hami saluhut na jala tangihon ma tangyang nami on marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita tapasahat ma peliata marede mahita sia bukuede nomor 670 ayat sada dot udutna. Togos
ni roham nama nanggojar ho togos mas sondami tumpal hangoluan irade di ho togos mas sondami togos mas manaik Yesus Kristus tu habang sana di surga. Habang sana na tumibu sian akka suru-suruan. Alani tu ibana ma pakiri motta. Jala porsia mahita tu ibana disude tiki dot namasa. Taulahon ma parsuron ni Tuhan Yesus. Gabe siti dang ini Kristus mahita tu portibion. Marhite gulmit ni ngolutta. Ay taboto urupan nito di porbadia dohita. Patuluson lomo ni rohani tuhatta. Alani buan masondang nati uri buan mahata di Tuhani. Sayur pila bogus namar dahuli asarotu Jesus tuhatai. Say mata pamai alani Tuhani somang kirim balos saluho. Dewata dumarni danyani ulami manang na aduman buweni. Tatangnya kon ma peliakta. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selen-leun na denggan dot nasa uli basa na mau liutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami plenami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pelianon. Peti bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam huta dahami godang ni selelon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehomi tonero di pamataku. Osa
Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul di siamu ni debata hasangapon dot hamuliaon madiho ro di saliling nilingna na marlas ni roha dohami nuaing ala nang monako jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangan do sude dalammu ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumi boho sian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot lamar sobba tuho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan moliate marohanami tuho ala naung di kapodalan tu banua gijang gabe situani malipo na mangudiok kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasyanganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasaut ma bagam tuaka suruammu lehon tu nasida sahala dot hagogon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari ma aka partohonan di huriam asa hobar tulomoni roham aka aturan pamisangon dot panugunoguon na niaturhon nasida di huriam saya gomgomi jala paretai mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gijang tuaka iduk nami tuaka pedita guru do tuaka situa asalam meraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajonmu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha hami mangoloi dot mangitoko pahot marohanami tuho asa watidako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paian mahatam dot dame di huriam asa wingot tami dada hasyanganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido sai ramoti ma na manggonggomi hami dot raja dot suruan na pinabangkit na lehon tunasida hapistaran sian banua gijang dot uduk ni roha asa dot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masalut parpunguan yala Kristen sehoma dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nang pe di bagas nabe sailam lokangi siak kami dosa dot sude na pasorat tok kami di hasyanganon asalam melungu kami paimahon harorom mangalap pami tulabung ni amai amin ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia ma guarmu se Roma harajaunmu se saut malomoni roham di bano tongaon songona di bano gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaron madamena tutodim
hamuna amanami inanami hita namandohoti ibadah di pesta Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus nunga si pulbe ibadatta saya didongani Tuhan ima hita saluhutna lo mangulahon lo moni rohana. Shalom. Horas. Horas. Terbegi suara najojo Tomos masondami Tuntoro terbegu dinaholomi Tomos masondami Tomos mabari tanah uli mandungoy namodomi Tomos mabari tanah uli mandungoy namodomi Tabedin sa anggung na jojo Tomos masondami Paurupi maakan nalilui Tomos masondami Tomos